Oh, ka lungawi. Hmaisa bik ah tuni tiang keimah tla siseh, HPO CDF Hualngo ram tla siseh, tuni tiang in hruai thlengtu Pathian para lungawi thu ka sim. Pahnihnak ah kan ram Chinland Kawlram pumpi i Kawl ralhrang duh lo ruang i a domi nunnak a liamtu kan ralkap le hmuahhmuah upatnak ka pek. Ramhrang ah taksa kut le ke ramhrang i pekmi thisen a pe farmi ralkap maw pawl hmuahhmuah upatnak ka pek. Lungawi. Zoom media ka to lonak a rei. Ia ti le ka man lo ruangah ka el. Ka to lo le daite ka um le tla thuphan le thuphan a bik takin CNO media CNO lam lobby pawl nih thuphan le thuphan in pu thuphan le thuphan in ngiar ka to le in ngiar thotho tikah ka hni tla a suak zaang tla ka zaangfah hai na ṭuan ding an nei lo an man tuk ti kha ka hmu dan si. Keimah ah ka man lo tu tla ka man lo na ṭuan tampi ka nei. Hualngoram Reserve Force a pasin paruk tiang tinan kan pek i pasin pasarih, pariat, pakua, pahra, 12 tiang senior tinan pek caan senior hngakmi an um. Lecture ka lut ringring ya ti le ralkap tinan kan pek tikah Ṭawhai seidat, Amyotai seidat, Kawl ralhrang tang i kan luat a ṭulmi kha lecture na i a cang thei lo. Tinan kan pek i siyi piah kan zirmi thawn kaih vivo in lecture pek ding a um. Nikhat ah ching thum tla ka lut, nikhat ah ching li tla ka lut, midang an lut ve. Ya tile ralkap kan lut i yang si kan tum bik Kawl ralhrang do ding lawng kha a si lo. Kan ram hrangah a pawimawmi Tawhlang seidan nei ding, Yebo Yebe seidan nei ding, Amyutai seidan nei ding, kha pawl kha lecture kha napi pek a ṭul tikah ka man lo. Cumi pakhat. A dang pakhat cu hi Tawhlang hi kum hnih thum kum li nga ah cem ding si lo. Tu tla kum li a cim kim zo kum nga sung a lut thlang. Tu hnu kum ziangzah tiang si hi Tawhlang hi kan fehpi hri ding. Khami ruangah ralkap kha sanit ṭacia i kan phuaisi a ṭul. NCO tindan a cat nge a cat ci ayashi tindan drone mipung phunphun ui thau thil dangdang medical mi pawl kha ṭha tein kan pin sinawknak ah kan kai vivo. Kanmah tein cu pek ko thei lo e Chinland Council ah. Tutla ayashi tin nan kai suak hi panga kan um zo. NCO tin nan kai suak 20 kan um zo. Drone kai suak thil dang dang ui thau setuai i thau hlai i Cun mipung, mipung tla cathiam lawng nih kai thei 3D mipung pawl kha vek pawl kha Chinland Council ṭulmi te nan paoh kan kai ralkap kha kan tuah rem aw vivo. CB nih Standard Army an ti. Standard Army cu kan si lo nain ralkap si ding in kha zir dingmi a tam tuk. Hi ṭawhhlai i rak ding suakmi PDF, CDF pawl tampi kha a simcaw in thil an feh ruangah tuni ah ralkap tampi kha ṭhingting thei lo ah a suakmi si. Kali ka vaw Kawlram sung i PDF tampi cu NUG a si sinin SR Khayan pawl kha sanit tacian te nan an kai ve vivo. Cu ti lo hi cu ka vek tuah awkmi reform tuah awkmi an um lo. Ralkap kha ralkap vek i kan kilkhawi ṭul ruangah caan tampi ka nei lo. Media ah tla ka to dah lo, ka to man lo. I tuni cu remcang takah to a ṭul thlang. Cunaah rel dingmi tampi ka rel hlan ah tuan ihsin 2024 tuan ihsin kanmah ah piansin hmuh kan nei. Kan unau TV Sanglam Laitlang i ummi Zoland te pawl TNDF CNO pawl hi ralhrang kan do vivo le cu kan ne vivo ding. Falam le Tedim hi ralhrang a um lo le CNO, CNDF le Zoland nih hi Kawl ralhrang hi an do nawn lo ding. Peng le tlang maw Myone a suai in an feh ding i kanmah in rak i buai le ding ti kha ruatnak HPO nih cu a nei cia zo. A nei cia zo ruangah khami hrangah kha tampi kan rak piansin ciami a um. Tui reserve force tla seh, ralkap tla siseh, training kan pek vivo, kan licin vingvo, ralkap sanit cia ding in kan phuai vivo nak tla kha khami si. Midang ralkap vek i si me kan me ralkap kan si ve lo. Kan zum cia vekin CB le a sawmmi Kawlram sung i local PDF group 17 nih Falam an lak. An lak ve ten hmaisa bik ah hi pawl hi hi vek buainak pawl hi kanmah nih kan thok lo mi a si lo ti cu leilung tlun pumpi nih theifiangmi si. An advisor group i an Reverend Satin Lalte Chi Lian Kap te nih Leilung tlun ah phe thei loin Falam ram sung kan thianfai ding, Falam ram ṭhenṭhek kan siang lo ti kha anmah pawl nih an rak thawk i an thawk vekin kha CNO, CNDF spokesperson Tinmi Ṭhuat nih tla kha tampi a rel cia. Tumtami nei cia in thil an ra tuah vivo. Satin lal thurel tla ṭha tein ka ret ka rualpi a si, ka ka hngilh nawn lo ding. Ia ti le cu anmah thotho nih ralringnak in pek, iang si ralring ding ti kha in pek cia. Hmaisa ah policy in phia kan pek ding a nga lo le ralthuam thawn kan nor ding ti kha Sathon lalte satin lalte pawl Tinmi ṭhuat te pawl thusim ah fiang cia zo. Hualngo ram hi kan fate lo. Cu vekin Hualngo ram hi amah lawng i um si lo. Chinland Council tang i ummi a si. Chinland Council Kakuai Wanji le Chinland Council tang i policy a ya fe vivo mi kan si. Kan ram le kan miphun lawng si lo Hualngo ram hrangah kan nunnak tiang kan pek ding tin alan kai in tesa su ciami ṭheh kan si. Kawl ralhrang kan duh lo i kan do i kan zalen hnu ah midang uknak kha cu kan mipi nih tla siseh, kanmah nih tla siseh, lungwah lungwah kan le khan lo. A cem tiangin kan ṭawhlan ding. A cem tiangin kan do ding. Cunaah ka rel duhmi kan buainak ni 18 zan i buainak ka rel hlan ah Hualngo ram ah miphun kip kan um. Cumi lawng si nawn loin tu cu raltlan pawl tampi Hualngo ram ah an ra. Falam ah tla an lak zo, Falam myo an ting zo, Falam raltlan tla tampi an um. Raltlan an si le mikhual an si le an mikhual sinak kha an hngilh lo a ṭul. Kan hnenah raltlan i himnak an ra hawl i Hualngo ram nih kum li sung a fehpi ciami policy kha rak kan kuat kha a ngah lo. Mikhual an si vekin kha an ra si le cu Hualngo ram ah a ummi kan fehpimi policy le kan fehpimi kan dan vek kha an thlun a ṭul. An ra tlan i kan hnen um i kan hnen ihsin kan fehpimi policy kha khan lo ti kha a cang thei lo. Ia ti le kan fehpimi policy kha ram nih a fehpimi si loin Chinland Council nih a fehpimi policy in kan fehmi si. Khami kha kan hnen ah mikhual in an ra um i an ra kan kuat i tu ah tla CNO CNDF nih an relmi cu kan mipi nih in au. Hualngo ram pumpi a ṭhatnak ding i kan fehpimi policy kha khami mikhual pahnih CNDF ṭhokhantu nih a duh lomi pahnih khat ruangah kan thleng thei lo. Khami kha CNO CNDF nih tah a rak rolh thei rengreng lo. Kan mipi ti ding si le cu khua tla Hualngo ṭhe si CNO CNDF an ṭhokhan ṭhe cuang lo pi kan mipi tin kan vat Iang lo cuang lo. Hualngo ram i khua si, Hualngo ram khua si, Hualngo ram khua pariat ah lei le tatel. Lei le pi khi Hualngo si. Kan thisen zompi, kan tu, kan fa tampi an um. Pawl nih CNO CNDF an ṭhokhan lamlam lo pi. An ṭhokhan lamlam lo pi. Cuvekin Falam ah tla Hualngo tampi an um. No chungah ka rel ding, chun chungah tla an um. Khami ruangah, chun chungah an um ruangah CDF Hakha hnenah kan mipi si, kan thu in an fe ding kan va ti lo. Falam tla kan va ti lo. Tla an um hrim ruangah headquarter an renmi men tla theithiamnak in kan ti cuang lo. Khavek an ra fall kha a ngah lo. A ngah lo i Falam myone a si ruangah ukchuk i pinya i chianma i kan thu in nan feh ding ti kha kan lek khan lamlam lo. Hualngo ram ah ralhrang kan neih hlan ah kum li sung kha pinya i chianma i ukchuk i yang kan feh cia zo tini tiang in kan feh cia zo. Myone sung kanmah kan iang lo ding silole kan feh tlang ding. Kan mipi nih in au iang mipi si. Mipi an ti le cu kan nih tla kan mipi an um ve. Hualngo te lawng um hmanh sehla himi Hualngo ram hi an ta si lo. Khami thawn pehtlai in meeting kan nei ding tiin ca an rak kuat. Ca kha chiatchin an let manh lo. Ziah ti le kan president kha a hngawng ruah steel pahnih phum in sizung ah a um. Kan treasurer tlawngkai nih Delhi Apollo sizung ah na lungkuai sik in a um. Kan president le hruaitu pawl muahmuah kha nehle in khual an tlawng. Ca kan let manh lo. Kan let manh lomi kha ralkap inn aa tampi in an ra chih. Meeting kan tuah ding ti kha ra hlah u ka ti. Ra hlah u ka ti. Ca in dan ah tla kha Falam peng Rih ti an in ti. Phuaikhat le phuaikhat a ti hmanh neinak pakhat hmanh an nei lo. Pakhat le pakhat a ti hmanh nei awk kan za awk ton lo le buainak a suak sinsin ko ding. Ca kan in umnak ah a ca kan an keimah in kuanmi Daniel Hrampi nih in kuanmi kha signal umnak ah ka zoh um lonak ah ka zoh thei lo. Ka let vivo ko. Cun tu kan rel an hmang tuk ruangah khu pawl ka screenshot in ka save ṭheh. Ka save ṭheh. Khuathlir ah ongpuai khan thlacamnak, riah ongpuai khan thlacamnak kan nei ding ti. Ralkap thawn ra hlah u ka ti. Ralkap in nan ra si le cu HPO lam nih caan lo le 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 lo cu ka thei lo. Kei thawn a seng lo. I ralkap ani in cu inn an ra lo. Khakha HPO nih lennek kain khat tiin kan trainchuk area sungah inn aa thawn ra ding kha an piu lo timi order kan nei cia. Ra hlah aw ka ti. Kuai hlah aw ralkap. No sungah upa an sinak in ralkap le an upa kiltu full arm in pakha hna ki tam lo kuai kha poi kan ti lo. Ya ti le voi tampi in bum zo. Amah hrampi lala nih tla in bum zo. Falam ah an lak hnu ah Falam i chekan pa ruak phumnak ding an nei lo ruangah rian kum an dil i cun na ah cu ralkap tla panga lawng kan thlun ding ya ti le azan i a lipiuhnak ding in ruak vuinak kan nei lo ti kan rak siangsak tikah mi kha a khuai i a lak in ralkap tampi thawn an ra lut i Peter Thangkurai nih hall ah mithi vuinak ah hall ah mithi vui loin siyung i mipi ah wara phiannak a hmang. Cumi hnu ah tampi a ra a ra i nan pute pupuite piak zo tiin kawtsei ah a rak lan ralkap tampi thawn. Lan hnu ah lawng in chim. Kan kan nau le nih kham tikah a si le cu til tiang lawng ka fe ding tiin inn aa thawn ri tiang a ra hrim thotho. Kan tam tuk ruangah kha kan piu mi lo inn thawn kan mipi chingcho vek ka baw i bia ko ding kha ralkap inn aa thawn ra kha kan le kha lo. Ra hlah aw ka ti. Midik hrangah Falam ram ah khual ka tlawng, Zahau ram ah khual ka rawng, tlawng, bodyguard pahnih hlei mi mi thinlung dikmi hrangah bodyguard pahnih hlei a ṭul lo. Bodyguard tampi thawn ra tla ṭul lo ka ti. An duh lo i ra hlah aw ka ti cingin khualtlawng tikah signal a hlo a um a hlo a um ti si tikah kha khakha zan ah an ra chih. Khuasei sakhan ah inn vuak an ti. Khuasei sakhan ah a ummi cu nunau pahnih le mipa pasarih an zaten pakua lawng an um. Pakua lawng an um. Khakha mi tampi in motor pariat le motorcycle 20 thawn an ra. Kan naule nih an rak siang lo an kham tikah Khami i Corporal tluang ah Taingen kanak i a ke an kap kiak ruang i pu tu tiang hate i feh thei hri lo ke bai ke bai hri mi khakha let ko an thong. A thongtu tla hrampi basement si. PSO a basement a bodyguard nih si thong. Khi tikah ziangza hmanh tam hmanh sehla kan naule nih an duh lo i meithal tel loin kut in an thawi awk. Cun ah in ambush in in rak bawh cia a hei ti bet Trumpi nih. Trumpi lawng si lo an CNO hruaitu pawl nih an ti. Pathian remruat khami zan ah kha doihkhel ah kan vice president pawl khualtlawngmi kha Doihkhel ah an rak um. Doihkhel le khami an buainak kotsei kha motorcycle in cun nazi hrek hrawng fe lawng si. Khami kan vice president pawl thluntu ralkap 24 an um. Cu pawl kha an kham an buai an thawi ve ten chin an thei i an so chih. An so chih khan ah meithal tel lo i kut i thawi awknak a suak. Cun Zohmun Puike sin ralkap 30 an thleng chih. Motor thawn motorcycle thawn anmah sawn nih an ra nammi si. Kha ralkap thawn inn ah thawn khuathlir ah ri ah awngpuai khan ding te ve kha a ngah lo. Zah awknak a um. Kan i tla mipi nih awngpuai khan sak tu caan cam sak tu si le keimah in tuah sak mai. Hi thinlung thianghlim lomi kha cu kan let kha lo. Tu ah tah inn aa thawn minung letnet thawn an phiat ding le cu kan kham thotho ding. Khakha keimah thu si lo. HPO nih meeting i an yang an rel ciami order si. Ralkap thawn ral ralthuam thawn paltlang an tum le cu lungwah lungwah si ko. Yang kan thleng le tla kan thleng mai ding. Ya ti le Falam an le hei lak vei an ning hngal tuk thlang. Falam myone a hlan ah Ne Win nih Falam myone ti a rak tat hmat hman sela Hualngo ram hi 1833 isin Hualngo ri ral ti rak um ciami si. Ne Win tat hmanmi kan duh lo. Ke an lak hnu in democracy phuaisi pung a chi na thong si phuaisi pung a chi khan upri vekin ti kan ramang ringring. Ralhrang Falam ah um nawn lo ruangah kan tumtami federal democracy kan nih cu kan fehpi vivo ko. Policy tla a dang kan nei lo. Chinland Council i a chia hmanmi policy vekin kan feh. Ralkap thawn thazaang thawn rak paltlang an tum le cu mah Chinmi le Chinmi unau kan si le tla kan duh lo bikmi thil a thleng ding. Kan duh lo bikmi thil a thleng le cu hi na lawng a cem lo ding. Hualngo ram hi amah lawng i um a si lo. Chinland Council member si cucu pakhat. Mizoram ah tla a thleng ci ding. Kali Kabaw ah tla a thleng ci ding. Cu ruangah an hrangah ti hrim lo kha a thupi bik. An ti hrim le cu kan kham ding. Khakha HPO nih order in pekmi si ko. Oh, thlacamnak kan tuah duh an ti si le ralthuam tel lo civil form in fe seh ka khuanpiu tuk. An pu le kiltu, anmah kiltu full arm in mi pahra hna khi tam lo an fe kha poi ka ti lo. Tu ah khami thawn pattet in khami thawn pattet in CNA tu i Kali Kabaw Kali mi sin sitcawng a rak ṭhumi mualpi a rak thleng zomi ralkap Kawl ralhrang pawl do khamtu ding i a rami CNA Captain Bu Chaing te kha tu ah CNDF nih leilet gate ah fetlang an siang lo zan khat an riak thlang. Kha vek an ti le cu kan nih tla khuathlir le lianhnai an ralkap ṭat ching fe vak an thil ti an fe an vak kan kham ding. Ralhrang dotu ding tiang hmanh in fe siang loin an kham. Taingen rak thleng ding i si Taingen i sin rak kham ding rak khampi dingmi CNA ralkap Captain Bu Chai te tla tu CNDF nih leilet ah a kham. Ka vek si le cu kan kham awk ding, kan phit awk ding. Thanglam Laitlang vek ah a suak ding. Fe thei lonak ram kan kan tato the ding. Ralhrang maw kan do ding. Mah le mah khakha an upa pawl an ruat dingmi thil si. Cun anmah nih an relmi le tlang an au mani ah saṭawm tiang ka feh, a ṭulnak nak ka feh ṭheh. Tlang an aumi cu kip ah mipi innkhat pakhat ralthuam neimi thawn rak suak u, Bualte ah kan meeting ding an ti. Kan ti lo an ti thei lo. A rak suak lomi cu khua ihsin kan lo dawi suak ding ti kha an tlang aunak si. Ya ti le kan nih lam cu khat le khua khat tlang kan le tlang khan hmu awk ṭheh information tlang aumi kha khua khat le khua khat kan tei awk ṭheh. Cun ah mipi suak ding i an ti tak cu ralkap le ralkap thawi aw dan cu si. Mipi nih in thawi. Cu ruangah kan mipi pawl tla nan thawhsuah ṭul tiin civil war suak ding bakin kha Peter Thang le pawl nih Thawng Thawng le pawl nih ei tawp in an chuah. Hualngo ram ah Lunge pawl hmuahhmuah a paihmi cu kum 70 leng reserve force an si. Hualngo ram mipa hi Uniform an nei ṭheh. Badge tasing thawn an nei ṭheh. A ṭul caan i ralkap an si ṭheh, mipi an si lo, kan reserve force pawl nih. Kan ralkap mi ṭha tukmi siallam tluang ah kan timi corporal tluang ah an rak thong tikah lapi in tla an va feh ṭheh mai. Khakha mipi le mipi kha civil war suak ding bakin kha an taw an sawh ko. Khakha le si an i ṭha si. Cun CNDF hi CNO ṭawan mu ṭawan khan mu yang tik hmanh ah an nei dah lo. Khavek kha voi tampi kan tong tu lawng si lo. Voi tampi Peter Thang du si u si chuk maw si u si chuk maw a si lai ah Hualngo ram hi voi nga pinming a pek zo. Ka pa zikzik in kan rak suak ringring. 2021 October thla ah conghoi khomi kha CDF Hualngo ram HPO bawm ruangah tiin Pu Than Sang kha a inn ah thlah tum in voi tam tuk an va ve ruangah um ngam loin Mizoram ah tla ni tu Kawl ralhrang um nawn lo Hualngo ram cozah a ding hnu ah lawng tlung ngam cu hmanh an khua tlung ngam nawn lo. 2021 October thla ah Kawtsai ah Hana lai an hruaitu Robert an ti pa nih meeting a ko i Hualngo ram rak ding suak ding le CDF Hualngo ram hrang i buaipi pawl kha khana kha nan yang lo le ka lo that the hai ding tiin khuakip khuap upa pawl kha meeting a ko i a rak hro. Cu lawng si lo Lusei ṭong Mizo ṭong in ṭong hlah u, Falam ṭong in ṭong u tiin order rak pek zau. 2021 October ni 11 ah CDF Hualngo ram dinsuahnak ding hrangah ning a kai dingmi mi 92 kha Kawtsei ah CNDF Siallam khua in an rak kham i Kawtsei ah khan ah cu Robert kha a to i fe lo ding in kha meithal thawn an rak kham. Tu ah Peter Thang le pawl nih kan zaangfah ruang i kan dintermi nih tiin thu an rel ringring. An zaangfah ruang i ding an si lo. CDF Hualngo ram a rak din suahnak chan hi mi hnakin kan tlai. Kan tlainak tla CNDF kan tuar lo tuk ruangah tla pakhat a tel. Tuni tu caan ah CNDF thawn ten cu mipi hi an thin a sa. Mipi thinlung ah hliam na tuk an nei zo. Kan kham awk sawnmi si. Khana lai ah a rak kham i an rak hromi hi Pu Zuala te, Pu Ro Cang Lian te, Pu Hmun Siam te pawl kha nan fe le cu kan lo kai the ding, nan ralkap fe ding pawl ta tin ti nan fe ding mi pawl kha an rak kham. 2021 November ni 8 ah Singlam khua ah zarhpi ni volleyball an peng lek lai kha CNDF nih hmaisa bik mipi ralkap mipi yang hman nei lo mipi kha ralkap meithal thawn in an rak ko khawm i meithal thawn in an rak chingcho. 2021 November ni 14 ah CNO CNDF i an duh ukatha rak ṭuan dami Robert nih kha Duikhel khua, Khuapui Chief khua, Sial khua, Saek khua kha ralthuam thawn an luh cil ṭhen nan ngam le CDM Hualngo ram nan pehtlai ding, nan pehtlai le ka lo kap ṭhat the hai ding tiin a rak hro zo. 2021 November ni 26 ah CNO CNDF i an Defense Secretary hlun Salai Pa Biang nih Kawlram sakhan rak um hmaisa bikmi kha i chiatsuah tum in ralkap thawn i Liando kem kha a rak luhcil dah. 2021 October ni 16 ah HPO meeting fe dingmi Mongkon khua le Doikhel khua pawl kha CNO CNDF nih khuathlir in meithal thawn an rak kham i an rak kirter zau. 2022 October ni 13 ni ah Nampi kan kaimi pawl kha Number 4 kan kaimi pawl kha khami thawn pehtlai in PNO PNDF nih kan mi le sa si tiin ralthuam thawn ralong tum in thingcang sakhan ah mi 30 in in rak nor zo. Ni 19 thla hra 2020 ah 22 ah kanmah Hualngoram Khuamawi khua i Pu Thang Za So kha an lak i an that i tuni tiang ruak an pek lo. 2023 July thla ni 12 ah CDF Hualngoram laklai operation kan fe the sungah amah Peter Thang U Sawng in tu vek thotho in ralthuam thawn mi 54 nih in ralu cili sial lam ah ka rak kham. Cun ah tla nan headquarter ah nan ṭha na chu ah ka ra ding ti bak Peter Thang rak min sin seh amah ngei nih fung kan biak awk si kan na ngam le ra aw. Maing kuin ka ti nung ṭhe ding ka ti. Cu ruangah sial lam ah kan tong awk mi si. Cun March ni khat ni ah 2023 ah dai ten a thup tein Ṭiau ah ralkap 27 an ra rak i Ṭiau ah Chin Synod kiang khi zung phun an tum i an kham awk zo kha cu mi tampi thei cia si ko inn kai cu ti kha ti an ti kha. 2024 March ni 23 ah cu silo 2024 March thla ni 25 ah Puibula lam kan fehmi Lailun ah in rak kap. In kap i an tlan chih. Lailun lan khuai ah. Kha ve kha voi tam tuk a si tikah CNDF CNO thawn hi thu ṭha rel thei si lo. CNO le CN, CNO le HPO hi voi tam tuk Aizawl ah an tong a zo. CNDF le CDF Hualngo ram voi nga kan tong a zo, lei le ta tla voi hnih kan tong a zo. Thuṭha kan relmi paohpaoh hi CNO nih a duh lo, a ṭhiat ringring. Curuangah tongawknak ding hi a um nawn lo ah kei cu ka ruat. Thuṭha rel thei lomi cu tongawk rero kha ṭanhnak um lo nain khakha ka thu si lo. HPO thu thu si. Khavek thil tampi kan mipi khami ah kha ka rel lomi ka min chin lomi tampi um. Saṭawm khuai sia an firmi, saṭawm khuai biakinn an siarchuahmi tibual i EMC biakinn sung i yang kan ti ding keyboard pawl, pulpit pawl an siarchuahmi ti vek a tam tuk tikah CNO CNDF thawn cu kan mipi hi kham a ṭul sawn. An thin a ling. An thin a ling zet. Kha a voikhatnak ka chim thei si sela fung ka hei piak ta ding. Siseh, siseh. Na kan ṭuan kan ram hrangah Kawl sal in kan suak hnu ah sal dang ah kan lut lo ding. A cem tiang kan fe ding. A ti tu chan tla Hualngo ram si ko cu. Palau an lak i a puarthau ve thlang an ning hngal ve thlang. An nih meithal ṭha ṭha AK pawl an nei lai ah zunphir ṭalungpiu hmanh minung dei in kan nei hlan hmanh ah kan rak ṭi lo pi. Tuni ah cu a nai na nai nawn lo. Falam i an lakmi anmah dan takah an pokpi tla kha an aku si pei cu. Tam tuk kan tong ve si. Cia ṭhu i Chimung i kan ting lomi meithal meithal a tummi leneci ṭha in pakhat hmanh kan ngah dah lo. Kawl ralkap nih khuasit an hmang. A hlah piah a si. A sungah a ṭulmi pawimawmi thilri an hlonh lo. Cumi hmu le hman zo nih a hmang ngam ding. Pyong sungah lepi bung an thlak i an tikuai an khuai ciami zo si kap ngam ding. Voi tam tuk kan tong si. Meithal ah tla cia thu kan tingmi ti lo cu a yi cimi a sik peng a hlo ṭheh. Um lo. A tuah thei Chin ram ah kan um hlei lo. Ka vek a sik peng thung theimi. I Hualngo ram khatin kha in ngiar khana kha ka rel duhmi um. တိုက်ဆိုင်မှု ti hi စစ်ရေး le နိုင်ငံရေး ah a um lo. Khami ka rel hlan ah hmaisa bik ah CB le CC ti si loin Hualngoram le CNDF buainak vek i fehpi an tum. A pahnihnak ah chung i pingia i cianmai i pawl muahmuah kha Falam myone tiin longsak in tum. A pathumnak ah kan mipi nih in au, kan mipi hrangah an ti. A palinak ah hiang ti si le a khuin tam tuk nan lak an lak ti si. တိုက်ဆိုင်မှု ti hi တိုက်ဆိုင်မှု ti hi si le nai ngai a um lo. Ni 18 zanlam nazi zanlam na ah Laitui lentlang ah ZRA nih in rak kap. ZRA nih in rak kap. Nan kan mine kuain an pal i mine pahnih a puak i cu ruangah a ran naih thei loin a hla in zun hra zun 20 hrawng in kap i an kir sal. Yang tin si Laitui an rak kap thei ti kan hei laih tikah kha Laitui tiang mawṭaw pathum in an ra lut thei. Laitui tiang mawṭaw pathum in an ra lut si le cu Tedim Laitui zin lawng a um. Hmun dang ihsin lut theinak a um lo. Ralringnak napi in pek cia thlang. Tedim in ZRA mawṭaw pathum in an ra thei le cu a karlak i ummi cu Zolen an si. Ralring a ṭul tiin ralkap a ummi kha ṭat hlanh cia in sakhan tampi kha ṭat hlanh ralring in um ding in order kan ṭho ci. Khami a rei lo nazi pahnih pakhat leng nazi pahnih hrawng ah CNDF nih Kawtsei ket in ra nam piatana an ra hawl ci. Piatana an ra hawl ci. A thaizing nazi 11 le minute 20 hrawng ah Tonzang vanzam in bomb pakua thlak paruk a puak. Tonzang bomb a thlakmi kha cu tamayu cia ret thei. A thlak i minute paingah Zalen nih datpung thawn a rak ṭin ci. Zalen cu kan thei cia ṭe ko si CNDF CNO lobby tarin ṭha na si. Kha datpung kha ṭha ten zoh u. A tlaknak inn pawl tla a dik ṭheh. A dik ṭheh lawng si loin bomb a tlak lai i lei hi ti meikhu thawn hi ti a parh lai rori kha datpung in a rak lang ci. Chingkeih in bomb thlaknak ding kha ching in datpung rak zeimi si ti kha a fiang. Lei pawl tla hitin khua rero lai kha. Khakha minute pai ah Zalen nih post thei ci. Cu ruangah CNO, CNDF le ZRA cu hi sa an chok ciami kha phe thei si lo pi a lang the si. Mipi hmuahhmuah Chin mipi hmuahhmuah Kawlram mipi hmanh nih an hmu ciami si. ZRA kha Kawl ralhrang thawn a do tlangmi Kawl ralhrang nih ralthuam le iangkim yikha tla a pek i a do in dotu an si. Curuangah ZRA le CNO CNDF kha an pe awk zalen thawn tla dei an chei set awk ti kha a fiang. Fiang zet. Daten rak zoh u Tonzang bom puakmi datpung zalen nih rak ṭinmi kha khami hmun cia cia man recess la ka sut zo. Cucu a puak cia kha datpung rak yaih thai ding in chingka in an rak bawh ciami si. A cem rih lo. Khami cia khan kumai in Kawl ralhrang 200 leng motor 20 in sitcawngtu an ra ṭhu. Mualpi an thleng. Mualpi in cu taw an tu. Khami lam kham ding hmanh in tu hi CDMC in ralkap 40 hrawng kan bawm ding timi kha chin kan bawm ding ti kan umnak in CDMC in umnak hi motorcycle ti pahnih lawng kan feh tai ngan hi. Khumun kha kan bawm thei hri lo. In ra nai hnawh. Kha vek tai sai hmu kha mipi nih ṭha tein kan ruat a ṭul zel. A rami Captain Bu Chain te khami taingen lam i bawm ding an si. Cicattu ding an si. Leilet gate ah tu tiang an kham. Yang ruang an kham si ti cu ka thei lo. Ia ti le ka kon zanlam mi zan zanlam ah voikhat kan contact ko ngai i Peter Thang nih a nga lo fe nga lo a ti. An DS nu nih cu hi hin ah malte meeting kan nei kan nei the le cun nan fe ding in ti Peter Thang nih mazuan ne ti a si a ti. Yang tin maw kan pu le nih an ruat ding. Tu tla kan nih tla ralkap 40 bawm ding kan si nain an sungh lo le cu ralkap kan thei lo. Kha sit cawng kha khoi na si u ti zong hmang kan thei lo. Tedim maw u ti ding, Falam maw u ti ding, Falam Hakha maw u ti ding. Zohhmanh nih kan thei lo. Cu sinsin a buaithlak tak cu CDMC in thawn a set tuai piak fung lei an phit ṭheh. Yang Sian Chini tla ka thei thei lo. Nidang ah cu ṭul ve ten ralkap 20 maw 40 maw ka kuat ringring. Kawl ralhrang maw kan do ding. Mah le mah. Khakha kan dinhmun a si thlang. A lungawi.